Girumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Malod po kita. Prayer to our Mother of China. In the name of the Father, of the Son, the Holy Spirit. Amen. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious, and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China. Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabota na sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tiginitan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin ibapang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamindi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamindi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamindi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamindi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Diyos maray na aga sa indo mga tugang. Ngunyan, iyo an ikaanom na aldaw sa loob kan oktaba ni Natividad. Ang sa tuya pong mga mass intention, iyo po ang mga minasunod. Pasasalamat sa kahagadan ni Hanali Makabudbud, Mr. and Mrs. Vicente Hervas and family. Prayer for Richard Baldon, sa kahagadan ni K. Caril Baldon. Pasasalamat man ni Maria Luz Noilan and family. Asin pasasalamat man ni Mr. and Mrs. Nolan Mayor and family. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for good spiritual, physical health and safety of my family ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special man na kahagadan ni Jefferson Ryan Lee. Prayer for safe travel ni Tess Baco and family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Sa kalag ni Froilan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Kay Piping kan FNS Velasco. Kay Justin Raymond kan Sanyosa family. Kay Charles Sr. ni Teresita Tan Clemente. Nuncio Sr. kan Magdaraog family. Para sa kalag ni Naglicerio asin Arsenia ni Mia Silerio and family. Para sa kalag ni Regino Hilariona dulot ni Luis Sevilla. Para kay Trinidad ni Dr. Rolo Milante and family. Para kina Ofelia asin Eulalio kan Nasyon family. Para sa kalag ni Virginia asin Luis dulot ni Tomas Bustamante and family. Asin sa kalag ni Ricardo asin Lourdes dulot ni Eric and Joy. Para sa gabos na kalag ni Maria Luz Noilan. Asin sa kalag ni Marcela asin Rosalina ni Mrs. Nympha S. Tormo.
Banwaanin Diyos, matindog po ang gabos asin awit niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran nga Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagulang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasendo ka boss. Asin sa imong espiritu. Maray naga sa ka boss mga tugang. Maray na aga man po, Padre. Ako unta, an sa tuyang mga kasalan, nga ni magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugos sa pagpaumay kang mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika nagtutukaw sa to ka nama sa pagsurug sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak maluwod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katolinongan, sa mga tawong marhayan buot, inuumaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli kan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, hading langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking bugtong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka nama. Ika na nagpapara kan mang kasalan kan kinaban, kay raki kami. Ika na nagpapara kan mang kasalan kan kinaban, akuan sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa to ka nama, kay raki kami. Ikasanaan banal, Sanaan ikasanaan kagurangnan, kagurangnan, ikasanaan urog kahalang kahalangkaw kaw, Jesucristo, Kristo, kaiba kan ng Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. O Diyos na makakamhan, namimibig kami, itugot mo nan bagong pagkamundag sa laman kan bugtong mong aki. Iligtas kaming mga nasasakupan kandaan na kauripnan kan sakal din kasalan. Huli kay Jesucristo, kagurang nanya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay si nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. E Mateon nyato an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa enot na surat ni San Juan. Sinusuratan ko kamo sa kuyang mga aki, hulitaan mga kasaalan nindo pinatawad na dahil sa ngaran niya. Sinusuratan ko kamo mga magurang, hulitan namid bid nindo siya na nabubuhay poon sa kapinunan. Sinusuratan ko kamo mga barubata, hulitan na daog na nindo an maraot. Sinusuratan ko kamo mga aki, hulitan namid bid nindo an ama. Sinusuratan ko kamo mga magurang, hulitan namid bid nindo siya na nabubuhay poon sa kapinunan. Sinusuratan ko kamo mga barubata, hulita kamo masarig, hulita ang tataramo nin Diyos nagdanay sa indo, asin hulita na daog nindo ang maraot. Dai kamo mamuot sa kinaban, asin sa mga bagay na yaon sa kinaban. Ang pagkamuot nin ama, dai nasa tawo na namumuot sa kinaban, hulita ang gabos na yaon sa kinaban, ang karigsukan sa hawak, ang karigsukan sa mata, ang kapaabaw-abawan sa buhay,
An mga bagay na ini hali sa kinaban, bakong hali sa ama. An kinaban asin ang gabos niyang karigsukan, mapapara, alagad ang nag-uutob kan kabutan nin Diyos, nagdadanay sa God paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang langit asin daga mag-awit sa kaugmahan. Ang langit at sindaga mag-awit sa kaugmahan. Mga banwaan itaon nindo sa kagurangnan, itaoan kamurawayan asin katanosan. Itao sa kagurangnan ang kamurawayan na maninigo sa saiyang ngaran. Ang langit at sindaga mag-awit sa kaugmahan. Magdara nindolot asin lumaog sa saiyang simbahan. Sambahon nindo ang kagurangnan, magalang sa saiyang atubang. Ang langit at sindaga mag-awit sa kaugmahan. Isabi nindo sa mga banwaan, ang kagurangnan hade, siya ang nagpapasarig kan kinaban, siya matanos na maghahade sa katawuhan. Ang langit at sindaga mag-awit sa kaugmahan. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukiyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Igwaman kay ito nin sarong profetang babayi, si Ana, aki ni Panuel sa tribo ni Aser. Siya gurang na. 7 taon pa sana pagkaagom sa niya, nabalo na siya. Ngunyan 80 may 4 na taon na siya. Day naghahali sa simbahan aldaw banggi, naglilingkod sa Diyos, nagaayuno asin nagpapamibi. Kan oras na ito minabot siya, nagpasalamat siya sa Diyos asin nagtaram siya dapit sa umboy, sa gabos na naghahalat kan kaligtasan in Jerusalem. Kan nautob na ni Jose asin Maria, ang gabos ay pinagbubuot sa tugon in kagurangnan. Nagpuli sinda sa Galilea, sa Nazaret, na sa indang sadiring banwa. An aki nagtalubo sa kakuminusog, nagdakulmanan sa iyang mga nanudan, asin ang biyaya ning Diyos yaon sa iya. Mga tugangan marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Paghumaw sa imo Kristo. Sige raray marahay na aga sa ilugabos mga tugang. Narumduman ko kang siguro elementary ako. Nagbaka lang sa kuyang ama nin teleskopyo. Kasi tinukduan kami kung paano gamiton kan sa kuyang tugang. Nagduman kami sa luwas asin binalok mi. Sabi kan sa kuyang ama, hiling nga daw ngayon nindo ito, nayaon duman sa sakahan, sa uma. Tapos nahiling mi duman sa paikan sa muyang teleskopyo habang pinag-adjust mi sa rong karabaw. So nahiling mi, ugmaon kami kan sa kuyang tugang na lalaki, naigwa pala na araw kay ni na instrumento na makakahiling ka, maski harayo, kaya mong hilingon itong bagay na nasa harayo asin ma-focus mo. Kan ako high school man, duman sa seminaryo, pinagtukduan man kami paano gamiton, so microscope naman. So pinagihiling niya to sa radit na bagay, dangan mahihiling mo kung ano ang nangyayari duman sa iya.
Ano ang pagkaparehas kaining teleskopyo as in microscope, iyo ang konsepto nin focus. As in iyo man ini ang pinagsasabi sa tuya ngunyan na mga babasahon sa pagpapadagos niyato kan pagselebrar kaining magayagaya na panahon kan Pasko. Pinagpapagirumdum kita nakipuhan ay focus niyato ang sa tuyang buhay asin ang sa tuyang atensyon sa satuyang kagurangnan. Dinhulit sa paagi niya ang sa tuyang kaligtasan na pinagpromesa niya asin ipinahiling sa tuya sa paagi kan sa tuyang kagtubos na si Jesucristo. Na ipinadara niya sa tuya sa paagi kan pagkanitawo kan dataramon. Tangani ng maipahiling sa tuya andalan kan kaligtasan asin man kan biyaya. Malangani duman sa enot na pagbasa hali sa surat ni San Juan Apostol. Pinagsabihan niya so mga faithful duman sa iyang surat, lalong-lalo na sa mga aki-aki pa, mga barubata, mga sultero, asin mga young at heart, na kinakaipuhan ninda na maging faithful, na maging resolute sa pagsunod sa tuyang kagurangnan. Tanganing daysinda madara kan mga padagkakan kinaban. But sabihon, i-focus ang atensyon sa pagsabuhay kan katukduan kan sa tuyang kagurangnan. Pagduman man niyato sa Ebanghelyo, nahiring niyato ang continuation o pagpapadagos kan istorya kasuhapon. Kasuhapon baga dinara ni Maria si ni Jose, ang saydang aki na si Jesus, tangani na idulot sa kagurangnan. Ta nagtutubod sinda, pinagsusunod ninda, itong tugon na itinao kay Moises. Nagabos na primerong aki, the first fruits and the firstborn, ialay sa tuyang kagurangnan. Digdi sa istorya, yaon ang sarong prophetess na si Ana. Sinabi ni San Lucas na siya gurang na, pero ining babaying ining propeta na ini aldaw banggi, yaon sa simbahan, nagahalat, siring ki Simeon kasuhapon, nagahalat, kan pagdatong kan paratubos. So in any way, ang disposisyon ni Ana, iyo ang paghalat, iyo ang pagiging aware sa presensya, taday niya man aram kung nuarin maabot ining kagtubos. But through years of preparation, nahiling niya na iyo na ini ang aki. Kaya baga teleskopyo, nakarayo pa, pinaghihiling muna, and you set in focus kung ano ining sa imong pinagahalat. And once na yaon na, madidiskubre mo, maaraman mo, magiging aware ka na human talaga ini ang kagtubos. So yes, we are being reminded again today that all of us should be focused and centered sa satuyang kagurangnan na si Jesucristo. Kan panahon kan Adviento sa tuyang pinagahalat, we view our salvation, we view Jesus from far off. Itong promesa kan mga propeta, it is as if we're looking through a telescope. Ngunya na panahon kan Christmas, ngunya na panahon kay ining lalong-lalo na ining mga masunod na aldaw sa Oktava asin sa Christmas time, pinagsasadol kita na gamiton niyato ang microscope. Tanganing mahiling niyato sa tuyang buhay, sa harani, kung ano pa itong mga aspeto kan sa tuyang buhay na kinakaipuhan, tangani na mas mapalaog niyato, mas ma-invite niyato, mas maging aware kita sa presensya kang bahal na Diyos. Ang pangapudan sa satuya, iyon na maging marhay, asin maging committed, maging banal na mga Kristiyano. So, we try to inspire one another and keep each other strong sa satuyang commitment, sa satuyang kagurangnan. Maski na nga ni kadakol na mga kadipisilan asin pagbalo na satuyang na eksperyensyahan.
Lugodan sa tuyang kagurangnan, padagos, natabangan kita, asin giyahan, digdis sa tuyang buhay, sa dalan na ipinaglatag niya sa satuya. Asin mapakusog kita sa paglakaw sa dalan na iyan. Ngunyan ang panahon kan Pasko, asin sa urual daw, sa maabot na taon. Amen. Magpamibikaw mga tugang, tanganingan sako asinan sa inong atang, makumalugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mimibi kami, kay raking akuha ang atang nin sa imong banwaan, tanganingan nagpapahayag kan kay budanin pagtubod, magako kan mga lagitno na sakramento. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat ka sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat batano sa sin nakakaligtas. Nadanay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na ding kasagkoran. Huli kan misteryo kan dataramon na nanilaman, ang bagong liwanag kan sa imong kamurawayan, nagtingraw sa mga mata kan sa mong isip. Tanganing sa samong pagbidbid sa Diyos na nahihiling, sa pagkamot babihag niya kami sa mga day nahihiling. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langito na ukbo, nag-aawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Diyos ni mga hukbo, ang langit asin dagat, panukan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, aladan ang nilaligdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabod din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring nabuot, nagpasaluyib sagod sa pasyon. Nagwa siya ng tinapay, asin magpasalamat binakini, asin itinaos sa iyang mga disipulos, na ansabi, magako kamugabos, asin magakan kaini, dainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi,
Magako kamo gabos asin maginom kay ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis din kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsalaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mga obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugag na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya kami gabos na bimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito pa nagapagaygaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na dayong kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay ba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon na sinpiyatuod kang Diyos no nakaugalian na ngahas kitang magsabi. Aman niya mo. Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang but mo sa daga ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan mo mang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Pulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ikaya nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mong mga kasalan, kuden pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkani ko na siya patuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katulinongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Bilang magturugang magpatinarauhan kita kan tandanin katulinongan. Peace be with you po. Peace.
Mga tugang uyaan kordero kang Diyos sa Yesu Kristo. Siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, parada na manginapod sa pamanggi kan kordero. Kagurang nan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana asin at sa kong kalag mauumayan. Ang kakinhaw kasi dugo ni Kristo sa buhay dahil ka sa koran namin. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagpapamati sa mo sa pakisumaro sa imong sakramento, maghimo ka sa samuyang mga puso, kan bunga kan siyang kabagsikan, tanganing sa pagako kan sa imong atang, kami maging maninigo, huli kaniyuman sa nang atang, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve.
nagagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu, asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamahan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ang Pasko ay si Kristo ay silang sikap upang makamdamin kasalanan. Tayo ay sinabi habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumabi ng at mabuhat ngayon kahit hindi ay mabigaya. At magbuhat ngayon kahit hindi ay mabigaya. Maray na aga po.